Yo maté a mi hermana con una confesión. No con un cuchillo. Ni con veneno. Sino con 3 palabras que brotaron de mi boca como sangre de una herida abierta: soy homosexual. Ese día. En la cocina de nuestra casa en Cádiz. Con el sol filtrándose por las persianas como cuchillas de luz. Vi cómo su rostro se torcía no de sorpresa, sino de asco puro. Ese que se hereda de padres que rezan por exorcismos en vez de abrazos. Y lo peor, ella. Mi María. La que una vez me defendió a puñetazos de los matones del barrio. Me miró como si yo fuera el demonio que siempre temió que su familia invocara. Pensé que el mar de Cádiz me ahorraría el dolor. Que sus olas embravecidas en la caleta me arrastrarían lejos de esa traición. Pero no. El agua salada solo me devolvió el eco de su voz: eres una vergüenza. Fernando. No vuelvas a pisar esta casa. Y yo. Con 22 años y un corazón hecho trizas. Crucé el umbral sin mirar atrás. Dejando atrás no solo a mi hermana, sino a la ilusión de que la sangre es más espesa que el odio. Años después. Cuando su hija, mi sobrina Lucía, me buscó con ojos que no eran de reproche sino de curiosidad rota. Entendí que las mentiras no se hunden en el Atlántico, flotan, putrefactas, hasta que alguien las pesca. Me llamo Fernando. Y en Cádiz, donde el viento del sur te azota la cara como un amante celoso, crecí sabiendo que ser diferente era como llevar una marca de Caín invisible. Nací en el barrio de la Viña. Ese laberinto de callejuelas estrechas donde las madres gritan desde los balcones y los niños juegan al fútbol con latas oxidadas. Mi padre era pescador. Un hombre de manos callosas y silencios eternos, que olía a sal y a ron barato del mercado de abastos. Murió cuando yo tenía 10 años. Arrastrado por una ola traicionera en las costas de Tarifa. Dejando a mi madre con deudas y a mí con la promesa de que los hombres no lloran. Fernando. Mi hermana María, 3 años mayor, se convirtió en mi escudo. Alta, con el pelo negro como las noches sin luna y una lengua afilada como el cuchillo de filetear sardinas. Ella era la que repartía hostias a quien se burlara de mi voz suave o de mis dibujos de flores en vez de barcos. Pero Cádiz no perdona las debilidades. En el Instituto Santa María, los chicos del equipo de baloncesto me llamaban maricón antes de que yo siquiera supiera qué significaba. Una tarde, después de clases, me acorralaron en el callejón detrás de la catedral. Eran 4. Con camisetas sudadas y risas que olían a cerveza robada. Venga. Fer. Enséñanos cómo besas a los chicos, dijo el líder. Un tal Paco con cicatriz en la ceja. Yo me encogué contra la pared, el corazón latiéndome como un tambor de Semana Santa. Cuando de repente María apareció como un huracán. Tocadlo y os mato a todos. ¡Cabrones!, gritó, lanzándose contra Paco con puños cerrados. Golpeó. Arañó. Escupió insultos que harían sonrojar a un marinero. Los chicos huyeron. Y ella me abrazó. Jadeante, con sangre en los nudillos. Nadie te toca. ¿Hermanito? Nadie. Ese día la quise más que al sol que nos quemaba la piel. Sin embargo, esa defensa fue un fuego fatuo. María se casó joven con un tipo llamado Antonio. Un mecánico de taller en el puerto. Con manos manchadas de grasa y opiniones sacadas de tabloides sensacionalistas. Tuvieron a Lucía pronto.
Una niña de ojos grandes y risa que llenaba la casa como el aroma del pescadito frito en las ferias. Yo. Meanwhile. Luchaba en silencio con lo que bullía dentro de mí. En Cádiz. Ser gay no era un orgullo, era un secreto que te comía vivo. Como la humedad que pudre las fachadas de las casas antiguas. Trabajaba de camarero en un bar de la Alameda Apodaca. Sirviendo cañas a turistas que coqueteaban conmigo sin saber el abismo que cruzaban. Por las noches. En mi habitación alquilada en el barrio del Pópulo. Me masturbaba pensando en cuerpos masculinos. En el roce áspero de una barba contra mi cuello. Y luego lloraba. Porque sabía que mi familia lo vería como una plaga. Juan entró en mi vida como una tormenta de levante. Lo conocí en el carnaval. Disfrazado de piñata rota en una chirigota que parodiaba a los políticos corruptos. Él era el tamborilero. Con ojos verdes como el mar en calma y una sonrisa que desarmaba defensas. Bailamos bajo las luces de la Plaza de las Flores. Sudando confeti y ron con cola. Y cuando me besó en un callejón oscuro, supe que no había vuelta atrás. Eres precioso, Fernando. Murmuró contra mis labios. Y por primera vez, creí que el amor no era un pecado. Vivíamos juntos en un ático diminuto con vistas al castillo de San Sebastián, donde el viento traía ecos de flamenco desde las tabernas. Juan era profesor de historia en un colegio de Puerto Real. Un andaluz puro con acento gaditano que arrastraba las eses como caricias. Me enseñó a no avergonzarme, tu cuerpo es tuyo. Coño. Que les den a los que no lo entiendan. Pero la familia. Ah. La familia era el anzuelo que me hundía. María y yo seguíamos viéndonos. Aunque cada vez menos. Ella venía a mi bar los domingos. Con Lucía de la mano. Pidiendo mosto y contando chismes del barrio. Antonio dice que deberías buscarte una novia. Fer. Alguna chica maja del mercado. Yo sonreía. Asintiendo. Mientras por dentro me retorcía. Una vez. Le conté un poco. Velado, hay alguien. María. Me hace feliz. Ella frunció el ceño. Pero lo dejó pasar. Hasta esa cena de Navidad. En su casa del barrio de San José. Con el Belén encendido y el olor a marisco cocido flotando en el aire. Antonio estaba borracho. Como siempre. Y soltó una de sus perlas, los maricones como ese vecino tuyo. El del pelo teñido. Deberían tirarlos al mar. María rió. Nerviosa. Y yo sentí el nudo en la garganta. Basta. ¿Antonio? Dije. Pero él insistió. Y entonces exploté. Porque yo soy uno de ellos. Soy gay. Joder. Y Juan es mi pareja. El silencio fue un puñetazo. María palideció. Lucía de 8 años se miró confundida. Y Antonio escupió, fuera de mi casa. Degenerado. Pero fue la mirada de María la que me mató. No ira. No sorpresa, traición. Vete. Fernando. No nos arrastres a tu infierno. Salí a la noche gaditana. Con la lluvia fina mojándome la cara. Y no volví a verlos. Llamadas ignoradas. Cartas devueltas. Un vacío que se extendía como la marea baja en la playa de la Victoria. Los años siguientes fueron un exilio voluntario. Juan y yo nos mudamos a Sevilla por un tiempo. Pero Cádiz me llamaba como un amante tóxico.
Regresé solo cuando Juan me dejó, no por mí, sino por un trabajo en Madrid que no pude seguir. Trabajé en una galería de arte en el casco antiguo, pintando retratos de extraños que veían en mí lo que yo no podía, fuerza. Pero el dolor por María era una herida crónica, supurante. ¿Por qué me defendió una vez y me abandonó después? Era el miedo a Antonio. O algo más profundo. ¿Como el veneno que nuestra madre nos inyectó con sus rezos nightly? Soñaba con ella. Con esa niña que me protegió en el callejón. Y me despertaba con el pecho oprimido. Como si el peso de las murallas de Cádiz me aplastara. Entonces, un día de otoño, con el viento sur trayendo olor a jazmín marchito, recibí un mensaje de una desconocida: tío Fernando. Soy Lucía. Mamá está enferma. Necesito verte. Mi corazón se detuvo. ¿Enferma? ¿Y ahora qué? ¿Después de 15 años de silencio? Cádiz. Con su luz cegadora y sus sombras traicioneras. Siempre ha sido un escenario perfecto para dramas que se cuecen a fuego lento. Cuando leí el mensaje de Lucía, estaba en mi estudio improvisado en el ático de la calle Plocia. Rodeado de lienzos a medio terminar, rostros anónimos con ojos que suplicaban ser vistos. Mis manos temblaron al contestar: dime dónde y cuándo. No pregunté por María, el pánico me secó la garganta. ¿Cáncer? ¿Un accidente? Las peores imágenes se arremolinaron como gaviotas sobre el muelle. Nos encontramos en un café de la Plaza de Mina. Bajo la estatua de Colón que parece juzgar a todos con su mirada pétrea. Lucía había crecido, 23 años. Con el pelo corto teñido de rojo como las bugambillas que trepan las paredes del barrio. Y una piercing en la nariz que gritaba rebeldía. Vestía jeans rotos y una camiseta con el escudo del Cádiz CF. Pero sus ojos, esos ojos idénticos a los de María, estaban rojos de llorar. Gracias por venir. Tío, dijo. Y su voz se quebró como una ola contra los rompeolas. Pedimos 2 cafés solos. Amargos como la verdad que nos esperaba. Me dijo que no te hablara nunca. Confesó, removiendo el azúcar sin disolverla. Pero ahora. Mamá tiene leucemia. Etapa 3. Los médicos en el hospital de Puerto Real dan poco tiempo. Cada palabra era un clavo en mi pecho. Leucemia. La misma que se llevó a nuestra abuela. Devorándola desde dentro como un fuego invisible. Quiere verte. Fernando. Al final. Quiere verte. Yo negué con la cabeza. El nudo en la garganta convirtiéndose en bilis. ¿Por qué ahora? ¿Después de echarme como a un perro sarnoso? ¿Qué quiere? ¿Mi absolución para morir en paz? Lucía bajó la mirada. Y en ese gesto vi a la niña que una vez me regaló un dibujo de 2 hermanos cogidos de la mano. No lo sé. Pero ve. Por favor. Por mí. Regresé a su casa esa tarde. La misma en San José donde todo se rompió. El barrio no había cambiado, niños pateando un balón contra las persianas. El olor a fritura escapando de las cocinas. El eco distante de un cante hondo desde algún patio. Antonio abrió la puerta. Encorvado por los años y la cerveza. Con la misma barba canosa y el mismo desprecio en los ojos. El maricón ha vuelto. Gruñó. Pero sin fuerza. Como un tigre viejo. Lo ignoré y subí las escaleras. El corazón martilleándome contra las costillas. María estaba en la cama. Pálida como las sábanas.
contuvo serpenteando de sus brazos al gotero. El cuarto olía a desinfectante y a jazmín seco. El mismo perfume que usaba de joven. Me miró. Y por un segundo vi a mi hermana, la niña que me defendió. Fer. Susurró, extendiendo una mano temblorosa. La tomé. A pesar del rencor que me quemaba las venas. Lo siento, dijo. Y las lágrimas rodaron por sus mejillas hundidas. Lo siento tanto. Hablamos poco esa primera vez, palabras rotas sobre el tiempo. Sobre Lucía. Sobre cómo Cádiz seguía siendo la misma puta celosa. Pero el perdón no vino. No esa noche. Ni las siguientes visitas. Cada vez que iba, Antonio merodeaba como un fantasma acusador. Y María se cerraba, hablando de trivialidades para no tocar la herida. Mientras tanto, mi vida con Juan, o lo que quedaba de ella, se deshilachaba. Él había vuelto de Madrid. Pero el amor se había enfriado como un plato de gazpacho olvidado. No puedes seguir torturándote por ellos, Fernando. Me decía en nuestras noches de insomnio. Su mano en mi espalda como un ancla floja. Juan era mi refugio. El hombre que me había enseñado a caminar erguido en un mundo que quería verme arrastrarme. Pero el regreso de María reabrió grietas que creía selladas. Discutíamos, yo. Obsesionado con el pasado, él. Harto de ser segundo plato. Eres un masoquista. Joder. ¿Por qué vuelves a esa casa si te destroza? Tenía razón. Pero el lazo sanguíneo es como las cadenas de un galeón, pesadas. Oxidadas. Imposibles de romper sin sangrar. La Vica CH se acumulaba en silencio. Como la arena en las dunas de la Breña. Durante meses. Visité a María 2 veces por semana. Trayendo frutas del mercado de la Ribera o libros de poesía de mi galería. Ella comía poco. Hablaba menos. Pero en sus ojos veía el remordimiento royéndole el alma. Una vez, mientras le leía versos de Lorca, Verde que te quiero verde, rompió a llorar. Te fallé, Fer. Ese día en Navidad. Antonio me amenazó. Dijo que si te aceptaba, nos dejaba. Se llevaba a Lucía. Yo elegí la cobardía. Sus palabras me golpearon como un levante furioso. ¿Cobardía? ¿Eso era todo? Quise gritarle que su elección me había exiliado. Que pasé Navidades solo en bares de marineros. Fingiendo sonrisas para clientes que me veían como un exotismo. Pero me callé. Porque su cuerpo frágil ya cargaba suficiente veneno. Lucía se convirtió en mi confidente inesperada. Nos veíamos después de las visitas. Paseando por el parque genovés. Donde las palmeras susurran secretos al viento. Ella era abierta. Sin filtros, mamá siempre habla de ti en sueños. Tío. Perdóname. Fer. Me contó su vida, estudios de bellas artes en Sevilla. Un novio que la maltrataba emocionalmente. El peso de ser la hija de una madre rota. Yo no soy como ella. Si tuviera un hijo gay, lo abrazaría hasta que el mundo se partiera. Sus palabras me sanaban un poco. Como el sol que filtra a través de las nubes en un día de tormenta. Pero el rencor persistía. Un ácido que corroía mis noches. Soñaba con esa defensa en el callejón, María. Fiera. Invencible. ¿Dónde se había ido esa mujer?
La había devorado el matrimonio. La sociedad gaditana que susurra, ¿que dirán como un mantre? Juan lo notó todo. Una noche. Después de una visita particularmente dura, María había vomitado sangre. Y Antonio me echó con insultos. Llegué a casa hecho polvo. Él me esperaba con una cena fría, ensaladilla rusa y vino de Jerez. Siéntate. Amor. Hablemos. Pero no hablamos, follamos. Desesperados. Como si el sexo pudiera unir lo que el tiempo había separado. Después. Enredados en las sábanas. Me confesó, esto nos está matando. Fernando. Tú y tu hermana. Es como un tumor que nos come a los dos. Lloré entonces. No por María. Sino por nosotros. Juan era mi luz. Pero yo lo apagaba con mi oscuridad. La densa atmósfera de la enfermedad se filtraba en todo. En la galería. Mis pinturas se volvieron más crudas, hombres desnudos en playas desiertas. Con sombras que los devoraban. Los clientes compraban. Alabando la intensidad emocional. Pero yo sabía la verdad, era catarsis sangrienta. Lucía posó para mí una vez. Su rostro un mapa de contradicciones, rebeldía y vulnerabilidad. Pinta lo que sientes. Tío. No lo que esperas. Y lo hice. Salpicando lienzo con rojos y azules que gritaban traición. Pero el verdadero ahogo venía de las visitas. Antonio. Cada vez más agresivo en su impotencia. Me lanzaba dardos, si no fueras maricón. Ella estaría sana. Tu pecado la maldijo. Yo replicaba en silencio. Porque discutir con un borracho es como pelear con las olas, inútil y agotador. María. Testigo muda. Se hundía más. Una tarde. Mientras le cambiaba el paño húmedo en la frente. Murmuró, te quise proteger. Fer. Pero te destruí. Quise creerle. Pero el perdón es un lujo que no se compra con susurros. Los meses se estiraron como chicle. Navidad llegó de nuevo. 15 años después de la ruptura. La casa estaba adornada a medias, luces parpadeantes. Un Belén con figuras torcidas. Invité a Juan. Pero él declinó, no puedo fingir más. Fernando. Resuelve tu mierda familiar o perdemos lo nuestro. Su ausencia fue un vacío mayor que el de mi padre. Cenamos en silencio, Lucía. María. Antonio y yo. Un cuarteto disfuncional bajo la luz mortecina. María intentó bromear sobre las uvas de la suerte. Pero tosió sangre en su servilleta. Feliz año. Dijo. Y en su voz oí el eco de nuestra infancia perdida. Esa noche. Solo en mi ático. Me emborraché con anís del mono. Mirando las luces del faro de San Sebastián parpadear como un código morse de arrepentimiento. ¿Por qué volvía? Por sangre. Por lástima. ¿Por la esperanza infantil de recuperar a mi hermana? El mar rugía abajo. Indiferente. Y yo me pregunté si el perdón era posible. O si solo era otra forma de suicidio lento. El invierno en Cádiz es un engaño, sol radiante que quema la piel. Pero un frío que se cuela en los huesos como niebla del mar. Así era mi alma en esos días. Quemada por fuera. Helada por dentro. Las visitas a María se volvieron rutina masoquista. Un ritual de palabras no dichas y miradas que esquivaban la verdad. Ella empeoraba, el pelo se le caía en mechones grises sobre la almohada.
Su piel se arrugaba como pergamino viejo. ¿Y sus ojos? Antes fieros. Ahora suplicaban. Quédate un rato más. Fer. Pedía. Y yo me quedaba. Sosteniendo su mano mientras Antonio roncaba en el sofá. Tele al fondo con un partido de fútbol que nadie veía. Lucía me salvaba de ahogarme en ese pantano. Nos escapábamos juntos. Ella arrastrándome a las murallas de la ciudad. Donde el viento azota como un látigo y el Atlántico se extiende infinito. Mira eso. Tío. Decía. Señalando las olas que chocaban contra las piedras. El mar no juzga. Solo arrastra la mierda y la transforma en espuma. Fumábamos porros escondidos, ella. Para rebelarse, yo. Para olvidar. Y hablábamos de todo menos de la muerte. Me contó su coming out, a los 16. Gritando en la cocina que le gustaban las chicas. Mamá lloró. Pero me abrazó. Sé valiente. Hija. Aunque duela. Ironía cruel, para Lucía. Apoyo, para mí. Exilio. ¿Por qué conmigo fue diferente? Pregunté una vez. Con la voz rota por el humo. Ella se encogió de hombros, miedo. Supongo. A papá. A la familia. A perderlo todo. Sus palabras eran puñales lógicos. Pero no calmaban el ardor. Juan y yo nos deslizábamos hacia el abismo. Él intentaba. Dios sabe que intentaba, cenas románticas en el restaurante El Faro. Donde el atún rojo se deshace en la boca como promesas rotas, paseos por la playa de la Caleta al amanecer. Con el agua lamiendo nuestros pies descalzos. Pero el sexo se volvió mecánico. Un bálsamo temporal que no curaba la gangrena. ¿Estás ausente? Fernando. Me reprochó una noche. Mientras yacíamos sudorosos en la cama. Como si esperaras una llamada que nunca llega. Tenía razón. Mi mente vagaba a esa casa en San José. A la hermana que me salvó y me condenó. Intenté explicárselo, es como si una parte de mí muriera con ella. Juan. Y no sé cómo revivirla. Él suspiró. Besándome la frente, entonces muere tú también. Coño. Deja de resucitar fantasmas. La presión se acumulaba. Invisible pero aplastante. En la galería. Un cliente importante, un marchante de Madrid, rechazó mi última serie, demasiado oscuro. Fernando. La gente quiere luz. No este dolor crudo. Reía amargamente, ¿luz? Mi vida era un eclipse permanente. Lucía me arrastró a una fiesta en el Carnaval of Season. En un sótano del barrio del Mentidero. Donde la gente bailaba chirigotas improvisadas y el aire olía a sudor y ginebra. Allí. Entre máscaras y risas falsas. Besé a un desconocido, un chico de ojos oscuros y manos firmes que me susurró al oído promesas vacías. No follamos, no pude. Pero el roce fue una traición a Juan. Un recordatorio de que el deseo no espera lealtad. Al día siguiente. La culpa me devoró. Llamé a Juan desde el muelle de las Cortes. Con las gaviotas chillando overhead. Lo siento. Sollocé. Estoy perdido. Él llegó rápido. Su silueta recortada contra el sol poniente. Nos abrazamos allí. Con el mar testigo. Y por un momento creí que podíamos salvarnos. Pero el beso que siguió fue salado de lágrimas. No de pasión.
María. Mientras se hundía más. Una visita. La encontré delirando, Fer. El callejón. No les dejé tocarte. Pero después. Se incorporó. Ojos febriles. Antonio me pegó esa noche. Por defenderte. Dijo que eras mi debilidad. Que nos arruinarías. El shock me paralizó. ¿Pegó? María. Siempre fuerte. Nunca lo mencionó. Lo aguanté por Lucía. Continuó. Voz un hilo. Pero cuando confesaste. Vi en sus ojos que lo mataría si te aceptaba. Elegí la paz falsa. Lágrimas mías entonces. Por primera vez en años. No por perdón. Sino por el horror de imaginarla golpeada. Callada. Por mi culpa. No fue por ti. Fer. Fue por mí. Cobarde. Esa revelación fue un terremoto silencioso. Salí de allí tambaleante. Caminando por las murallas hasta que las piernas flaquearon. ¿Cuánto más? El peso de su sacrificio tóxico. Incompleto, me aplastaba. Llamé a Lucía, tu madre. ¿Sabías lo de los golpes? Silencio al otro lado. Sí. Admitió. Por eso te busca ahora. Quiere que sepas la verdad antes de irse. ¿Verdad? Esa palabra se clavó en mí como un arpón. La Vica CH densa se convertía en veneno sistémico. Antonio. Oliendo mi debilidad. Escaló sus ataques. Una tarde. Mientras María dormía. Me arrinconó en la cocina, tú la estás matando. Maricón. Tu presencia la debilita. Su aliento apestaba a vino. Sus puños cerrados. Retrocedí. Pero él avanzó. Y por un segundo vi al monstruo que había moldeado a mi hermana. Fuera. Rugió. Y yo salí corriendo. Corazón desbocado. Esa noche. Juan y yo tuvimos la pelea definitiva. Él había encontrado un mensaje mío a un amigo. Inocente pero sugerente. Estás coqueteando porque no puedes comprometerte. Gritó. Yo. ¿Exhausto? Exploté, y tú no entiendes que mi familia me destrozó. Que María me abandonó por tipejos como Antonio. Las palabras colgaron en el aire. Venenosas. Él empacó una maleta, entonces quédate con tus ruinas. Fernando. Yo merezco vida. No este purgatorio. La puerta se cerró con un clic que resonó como un disparo. Solo en el ático. Con el eco de sus pasos desvaneciéndose por la escalera. Me derrumbé. El mar rugía abajo. Indiferente. Y yo grité hacia la ventana, ¿por qué? ¿María? ¿Por qué me salvaste para luego matarme? No hubo respuesta. Solo el viento que llevaba mi voz al olvido. Los días siguientes fueron niebla. No visité a María, no contesté a Lucía. Me encerré en la galería. Pintando furiosamente, un tríptico de una figura rota en tres: niño defendido. Hombre confesado. Fantasma exiliado. Vendí uno. Pero el dinero no compró paz. Juan me escribió, si cambias. Vuelve. Pero no esperes eternamente. Su misericordia era un cuchillo de doble filo. Entonces,
El Turning Point, un domingo de lluvia torrencial. Lucía irrumpió en mi estudio. Mamá se muere. Fernando. ¿Hoy? Ven. Por Dios. Su rostro era una máscara de pánico. Lluvia chorreando de su chaqueta. Dudé. El rencor y el miedo guerreando en mi pecho. Pero algo se rompió o se soldó dentro de mí. Voy. Dije. Y salimos a la tormenta. El coche patinando por las calles empedradas de Cádiz como si el destino nos persiguiera. En el hospital. El olor a yodo y muerte me golpeó. María yacía en cuidados intensivos. Máquinas pitando como un coro fúnebre. Antonio estaba allí. Derrotado. Ojos rojos. Ignoré su presencia y me acerqué a la cama. Ella abrió los ojos. Vidriosos, Fer. Perdóname. Tomé su mano. Fría como mármol. Te perdono. Hermana. Pero duele. Duele como el infierno. Ella asintió. Un sollozo escapando. La verdad. Lucía te lo dirá. Mi carta. En la mesita. Cerró los ojos. Y el pitido se volvió continuo. María murió esa noche. Con la lluvia azotando las ventanas como lágrimas del cielo. El mundo se volvió gris. Y yo. Vacío. Me quedé allí hasta el amanecer. Sosteniendo la mano de una muerta. El funeral de María fue un affair gaditano típico, negro discreto. Pero con el alma al aire. La iglesia de San Felipe Neri. Con sus bóvedas que absorben pecados como esponjas. Se llenó de vecinos curiosos y parientes lejanos que murmuraban pobre Antonio, como si ella fuera un accesorio. Yo llegué tarde. Con el traje arrugado y los ojos hinchados de noches sin dormir. Lucía me esperaba en la puerta. Vestida de luto con un broche de plata que fue de nuestra abuela. Gracias por venir. Susurró. Y me guió al banco delantero. Donde Antonio se sentaba rígido. Como una estatua de Semana Santa. El cura. Un viejo con voz de ronquera marinera. Habló de una mujer devota. Madre abnegada. Omitiendo el veneno que la carcomió. Yo no escuché, mi mente vagaba al callejón de mi juventud. A los puñetazos de María por mí. Cuando bajaron el ataúd al nicho del cementerio de San José. El viento sur levantó polvo y pétalos marchitos. Y Antonio se acercó, se fue por tu culpa. Fernando. Tú. Aberración la mató. Sus palabras fueron un latigazo. Pero no respondí. Lucía sí, cállate. Papá. Tú la mataste a golpes. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el graznido de cuervos. Después. En la casa vacía. Con el aroma a café quemado flotando. Lucía me entregó la carta. Mamá la escribió hace meses. Para ti. Era un sobremanoseado. Con mi nombre en letra temblorosa. Nos sentamos en la cocina donde todo empezó. Con las sillas crujiendo como huesos viejos. Léela aquí. Dijo ella. Y se fue a la habitación. Dejándome solo con el fantasma de palabras no dichas. Fernando. Mi hermano. Mi amor y mi error. Comenzaba. Las líneas se derramaban como sangre, confesiones de golpes recibidos en silencio.
De noches acurrucada con Lucía para ahogar los sollozos. De cómo mi coming out fue la gota que colmó el vaso de su matrimonio tóxico. Te defendí de niños porque eras puro. Fer. Pero de adulta. Elegí la cárcel por miedo a la libertad. Antonio me aisló. Me convenció de que tu amor era pecado. Que nos condenaba a todos. Te abandoné para salvarnos. Pero solo me salvé a medias. Lágrimas mojaron el papel, perdóname no por piedad. Sino porque mereces la verdad, te quise siempre. Pero el miedo fue más fuerte. Vive por mí. Hermano. Ama sin cadenas. Dejé caer la carta. El pecho convulso. Verdad. Esa puta verdad que llega tarde. Como un barco hundido que aflora décadas después. Lloré como un niño. Aullidos que resonaban en las paredes blancas. Hasta que Lucía volvió y me abrazó. Ella te amaba. Tío. Al final. ¿Lo entendió? Pero el dolor no se va con abrazos. Salí a caminar por Cádiz esa tarde. Con la carta arrugada en el bolsillo como un talismán maldito. El sol se ponía sobre el puente de la Constitución, tiñendo el Guadalete de oro falso. Pensé en Juan. En cómo mi obsesión nos había separado. Le envié un mensaje, necesito verte. La verdad duele. Pero libera. No respondió de inmediato. Y el vacío se amplió. Los días post-funeral fueron un limbo. Antonio me evitó. Rumiando su culpa en el taller, Lucía y yo nos acercamos. Tejiendo un lazo nuevo de tía y sobrina invertidos. Ella se mudó temporalmente a mi ático. Trayendo cajas de libros y plantas que luchaban por la luz. No quiero estar sola con él. Confesó una noche. Mientras compartíamos una botella de manzanilla en el balcón. Papá se está desmoronando. Bebe más. Grita a las sombras. Hablamos de María, anécdotas tiernas. Como cuando nos escapábamos a robar mangos del huerto del vecino. O duras. Como las marcas que Antonio dejaba en sus brazos. Lo aguantó por mí. Dijo Lucía. Voz quebrada. Pero tú. Tú fuiste su orgullo secreto. ¿Siempre? Juan regresó una semana después. Con maleta en mano y ojos cautelosos. Nos encontramos en la playa de Valdelagrana. Fuera de la ciudad. Donde las dunas ocultan secretos. Leí sobre tu hermana. Dijo. Sentándose en la arena. Lo siento. ¿Hablé entonces? Todo, la carta. Los golpes. El abandono como acto de supervivencia torcida. Él escuchó. Viento enredando su pelo. Suena a infierno. Fernando. ¿Pero y nosotros? ¿Sobrevivimos? Lo besé allí. Salado de mar y lágrimas, sí. Si me das otra chance. Hizo el amor conmigo en la arena esa tarde. Lento. Redentor. Como si cada caricia borrara años de grietas. Pero la verdad desgarra. No solo sana. Antonio llamó una noche. Voz pastosa, ven. Necesito hablar. Dudé. Pero Lucía insistió, cierra el círculo. Tío. Fui a la casa. Ahora un mausoleo de recuerdos, fotos de María sonriente. Platos sin fregar apilados. Él estaba en el salón. Botella en mano.
Siéntate. Maricón. Respiré hondo. Dime. Confesó. Entre hipos, la pegué porque era débil. Por ti. Por su hermanito especial. Pero ella. Ella me dejó porque no podía más. Lágrimas suyas. Raras como lluvia en agosto. Perdóname. ¿O no? Pero cuida a Lucía. Salí de allí con náuseas. Pero también con cierre, el villano no era un monstruo. Solo un hombre roto por su propia oscuridad. El turning point se extendía, con la verdad al aire. Empecé terapia en un centro de Sevilla. Hablando de traumas como si fueran peces a filetear. Juan se mudó de vuelta. Y nuestra vida se reconstruyó. Frágil pero real, mañanas de café en la Alameda. Noches de cine en el Victoria. Sexo que volvía a ser fuego vivo. Lucía floreció. Saliendo con una chica llamada Alba. Pintando murales en las paredes del barrio que gritaban amor sin barreras. Sin embargo, el clímax se gestaba. Una noche. Durante la Feria del Caballo en mayo, con Cádiz enfebrecida de luces y Jerez. Antonio irrumpió en nuestra casa. Borracho. Furioso, Lucía es como vosotros. Una invertida. María me lo ocultó. El shock nos paralizó. Él blandió un puño. Pero yo me interpuse, basta. Antonio. Tu odio mató a María. No dejaré que mate a tu hija. Juan llamó a la policía, Antonio fue esposado. Gritando maldiciones que se perdieron en la noche ferial. Lucía. Temblando. Me abrazó, gracias. Tío. Por defenderme. Como mamá te defendió a ti. En ese momento. El círculo se cerró, de víctima a protector. El dolor transmutado en fuerza. El arresto de Antonio fue el clímax que no pedí. Pero que Cádiz. Con su drama inherente. Me regaló. La policía se lo llevó en un coche patrulla que aulló sirenas por las callejuelas de la viña. Despertando a vecinos que cotilleaban desde balcones como en una zarzuela barata. Lucía y yo nos quedamos en el umbral del ático. Abrazados. Mientras Juan cerraba la puerta con llave temblorosa. Se acabó. Murmuró él. Pero yo sabía que no, el clímax no es un fin. Sino el pico donde el alma se desgarra para renacer. Al día siguiente. En la comisaría del centro. Declaramos. Lucía. Con voz firme pese al temblor, me ha amenazado antes. Por ser lesbiana. Mamá lo sabía. Lo encubrió por paz. Yo añadí lo mío, los insultos crónicos. El eco de golpes pasados en María. El agente. Un tipo curtido con bigote de guardia civil. Asintió, esto huele a violencia de género acumulada. Lo retendremos. Salimos al sol cegador de la plaza de San Juan de Dios. Y por primera vez en años. Respiré hondo. Como si el levante me insuflara vida nueva. Juan nos llevó a desayunar en una churrería de la Corredera, churros calientes. Chocolate espeso. El aroma a aceite que cura todo. Eres un héroe. Fernando. Dijo. Apretando mi mano bajo la mesa. Reí. Amargo, ¿no? Solo un superviviente que aprendió tarde. Lucía. Con ojos brillantes. Propuso, hagamos algo por mamá. Algo grande. Esa noche.
Organizamos una vigilia improvisada en la playa de la Victoria, velas. Fotos de María sonriente. Un altavoz con flamenco suave de camarón. Invitamos a amigos, los míos de la galería. Los de ella de la uni. Y 20 almas se reunieron bajo las estrellas. El mar susurrando bendiciones. Leímos la carta en voz alta. Y cuando llegué a Vive por mí. Hermano. Mi voz se quebró. Pero no paré. Fue catártico. Un grito colectivo contra el silencio que nos había aprisionado. Antonio. Meanwhile. Se pudría en el calabozo. Llamadas de parientes lejanos, qué vergüenza. Fernando. Meter a tu cuñado en la cárcel. Los ignoré, el clímax me había dado alas. En terapia. Mi psicóloga, una sevillana directa como un trago de gazpacho picante, me empujó, dilo no dicho. Libera el veneno. Así que escribí una serie de pinturas, Traición y sal. 7 lienzos que exponía en la galería. Rostros fragmentados, María defendiendo. Antonio golpeando. Lucía abrazando. Juan amando. Con fondos de olas gaditanas que devoraban y regurgitaban. La inauguración fue un éxito, críticos de Málaga alabaron la profundidad psicológica. Compradores de Cádiz lloraron en silencio. Vendí 3. Y el dinero lo doné a un refugio para víctimas de violencia doméstica en el puerto. Pero el verdadero clímax fue interno. Un soliloquio en las murallas al amanecer. Subí solo. Con el viento azotándome la cara. Y grité al mar, te perdono. María. Pero no olvido. Tu silencio me forjó. Tu verdad me libera. Las palabras se perdieron en las olas. Pero algo se soltó en mí, el nudo de 15 años. Desechó como un castillo de arena. Bajé transformado. Con el corazón más ligero. Aunque cicatrizado. Juan lo notó esa noche. Cenamos en casa paella de marisco que él cocinó. Con azafrán que tiñó todo de oro. Y después. En la cama. Me tomó con una urgencia nueva, eres mío ahora. Fernando. Todo tuyo. Sus manos en mi piel. Su aliento en mi cuello. Fue redención física. Te amo. Gemí. Y lo creí por primera vez sin sombras. Lucía encontró su propio clímax, confrontó a Antonio en una visita supervisada a la cárcel. Volvió radiante, le dije que mamá murió por su culpa. No por la mía. Y que no lo perdono hasta que cambie. Él. Entre rejas. Había empezado terapia obligatoria. Murmurando arrepentimientos. No era redención total. Pero era un comienzo lógico. Gaditano, paso a paso. Como subir el callejón del crimen. El verano llegó con su calor sofocante. Y con él. Mi renacer. Organicé un taller de arte para jóvenes LGBT en la Casa de la Cultura. Con Lucía como CEO docente. Niños y chicas con ojos asustados pintaban sus verdades, orgullo en secreto. Amor prohibido. Una noche. Un chico de 16 me confesó, gracias. Señor Fernando. Por mostrar que se puede. Lo abracé. Recordando a María en el callejón, el ciclo roto. La defensa heredada. Juan y yo viajamos a Tarifa por fin de semana. Kitesurf en vientos furiosos. Cuerpos bronceados chocando en la arena. Esto es vida. Dijo él. Y yo asentí. El pasado un eco distante.
Pero el clímax no es eterno, deja resaca. Una carta de Antonio llegó, lo siento. Por todo. La quemé en la playa. Cenizas volando al viento. No respondí, el perdón es mío. No suyo. El otoño trajo calma a Cádiz. Con sus vientos suaves que barren las calles como un suspiro colectivo. La vida se asentó en rutinas sanas, mañanas en la galería. Donde mis pinturas ahora brillaban con luz propia, tardes con Lucía. Planeando expos para su arte callejero, noches con Juan. Cocinando en el ático mientras el faro parpadeaba como un corazón latiendo. Antonio salió de la cárcel condicional. Mudándose a un piso en Chiclana con terapia obligatoria. No lo vimos mucho, Lucía lo visitaba esporádicamente. Midiendo su cambio como un termómetro, está intentándolo. Tío. Pero el daño no se borra con disculpas. La curación fue lenta. Como el flujo de la marea en la caleta. Yo empecé a escribir no un diario, sino fragmentos de memorias para un blog anónimo. Desentrañando el nudo de mi alma. Ser gay en Cádiz no es carnaval, es supervivencia diaria. Tecleaba. Y los comentarios llegaban, gracias por tu voz. Juan leía sobre mi hombro. Orgulloso, estás sanando al mundo. Amor. Lucía encontró a Alba estable. Una chica de ojos risueños y manos que pintaban murales de arcoíris en patios escondidos. Juntas, formaban un dúo imparable. Riendo en nuestras cenas dominicales con vino de la tierra. El precio de la verdad fue alto. Pero justo. Antonio pagó con soledad, amigos que se alejaron. Un taller que quebró por su ausencia. Una vez. Me cruzó en el mercado de la Ribera. Ojos huidizos, Fernando. Lo detuve, vive con tu onda. Antonio. Yo vivo con la mía. No más, el ciclo se rompía ahí. Él asintió. Marchito. Y se fue con una bolsa de naranjas. Símbolo de amargura cítrica. Para mí, la curación no fue triunfo épico, sino permiso para existir. Dejé de buscar absolución en fantasmas, empecé a amarme en el espejo. Con arrugas que contaban batallas ganadas. Juan y yo nos casamos en una ceremonia civil discreta en el ayuntamiento. Con Lucía de testigo y Alba lanzando arroz al viento. No hubo luna de miel lejana, solo un fin de semana en las playas de Zahara. Haciendo el amor en una casita blanca con vistas al estrecho. Eres mi hogar. Me dijo él. Y lo creí. Piel con piel. Lucía me regaló un cuadro para la boda, María sonriente. Con brazos abiertos. Fondo de olas gaditanas. Ella aprobaría. Dijo. Colgué el lienzo en el salón. Y cada mañana lo miro. No con dolor. Sino con paz. El final no es un punto, es un eco. Una mañana de diciembre. Caminando por el paseo marítimo con Juan. Vi a un chico joven acorralado por matones en un banco. Sin pensarlo. Me acerqué, dejadlo en paz. Cabrones. Mi voz. Firme como la de María antaño. Los chicos huyeron. Y el chico, ojos agradecidos, murmuró, gracias. Le di mi tarjeta de la galería, ven cuando quieras. Hay sitio para ti. Mientras nos alejábamos. Juan apretó mi mano, ¿ves? ¿El legado? Sonreí. El sol calentándome la cara. Cádiz. Con sus secretos y sus tormentas. Me había devuelto entero.
Y en el fondo, una pregunta queda: ¿la sangre perdona? ¿O solo el tiempo la diluye? Yo elijo creer en el mar, arrastra. Limpia. Renueva. Y así. Vivo,